Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste kontinua kolleita hare hektare ida iha postu administrativu Venilale, munisípiu Baucau. Iha kinta semana ne'e, Vise-Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste ba asuntu agríkola, Rui Castro, hamutuk ho agrikultór sira, kolleita hare hektare ida iha suku Bahamori, postu administrativu Venilale, munisípiu Baucau, ne'ebé mak investe husi empreza lokál. Iha serimónia kolleita hare ne'e, Vise-Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Rui Castro, enkoraja nafatin agrikultór sira atu investe nafatin iha setór agríkola, hodi hasa'e produsaun foos iha rai-laran, nune'e Timor-Leste labele dependénsia de'it ba produtu importadu. Programa ne'e ita la'o tinan ida fulan hitu, iha kuaze territóriu Timor laran tomak, ita la'o iha Lospalos, Baucau, ita la'o Viqueque, ita la'o Masuai, ita la'o Maliana, Manatuto, ita la'o Oekusi, ho fatin lubuk ida. Razaun primeiru, kuandu bainhira señór Jorge Serrano simu mandatu hanesan prezidente Kámara Komérsiu, ita koko atu lee relatóriu hotu-hotu ne'ebé aprezenta husi Ministériu Agrikultura, FAO, doadór sira. Ne'ebé tinan 20 resin mai, hotu-hotu aprezenta relatóriu hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Depois ita relatóriu sira-ne'e, ita haree fila fali ba iha apoiu internasionál sira mai Timor ne'e, ita kada tinan kuandu jornál orsamentu, ita haree osan ne'e boot demais. Maibé liga mai iha kraik ne'e kuaze atu la iha. Entaun, bainhira ita foti inisiativa, la señór Jorge, la ita relatóriu, maibé iha buat ne'ebé importante, ita tenke iha baze atu haree problema loloos nia hun saida. Entaun, ita hetan buat balun, depois de tinan ida fulan hitu, ita koko la'o iha territóriu Timor laran tomak, ita identifika problema, i problema ne'ebé mosu solusaun. I relatóriu ita aprezenta ba Primeiru-Ministru iha dia 22 de maio foin daudaun. Fó tiha ona ba Primeiru-Ministru, Primeiru-Ministru lee tiha ona, i rekomendasaun balun tun tiha ona, i tenke implementa. Espera katak tinan ne'e ho tinan oin sira seluk mai ne'e, setór agrikultura sei sai prioridade. Mas, em princípio, programa ne'e halo hetan orientasaun diretu husi Primeiru-Ministru. Hafoin kolleita hare, empreza ne'ebé halo investimentu iha setór agríkola iha suku Bahamori, postu administrativu Venilale, munisípiu Baucau hateten, programa CCI-TL ne'e fasilita tebes sira hodi halo investimentu. Haree husi produsaun ne'ebé di'ak, ne'e hakarak kontinuasaun. Tenke hasa'e volume ne'ebé ke iha, tanba agora ita foin hahú ho hektare ida, ita koko katak nia fó rezultadu di'ak ka lae. Kuandu iha ona rezultadu di'ak, automatikamente husi komunidade mós envolve ona. Ida rua pasti envolve laran ona. Atu nune'e bele halo luan liután iha setór agrikultura, liuliu ba hasa'e produsaun hare ita-nia iha área ida-ne'e. Kona-ba programa ida-ne'e fasilita tebes. Nu'udar ami empreza ne'ebé ki'ik, foin hahú, ho programa ida-ne'e, servisu CCI-TL, servisu hamutuk governu, apoiu mai empreza, ida-ne'e kapás. Durante ne'e la'o di'ak tebes, ami koopera hamutuk ho CCI-TL, liuhusi aplikadór sira, tanba ne'e mak hodi hetan rezultadu ne'ebé ke di'ak. Autoridade sira postu administrativu Venilale mós apresia ho Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste ne'ebé motiva ona agrikultór no empreza ki'ik sira atu investe iha setór agríkola. Ha'u sente kontente no orgullu, ida-ne'e pasu pozitivu tebetebes, oinsá mak ita bele moderniza sistema agrikultura iha postu administrativu ida-ne'e. Empreza lokál sira ha'u hanoin importante tebes atu investe iha setór agrikultura, tanba área postu administrativu ne'e potensiál tebetebes ba iha setór agrikultura. Nu'udar autoridade lokál apresia tebetebes kompañia ke mai investe iha área rurál nu'udar ema rai-na'in ema duni. Oinsá atu motiva maluk vida agrikultura atu bele partisipa mós iha tempu mai. Kontente tanba bele hasa'e ona produsaun ne'ebé maka husi agrikultura nian. Iha suku liuhusi tékniku sira ne'ebé maka iha bele hasa'e ona investimentu ne'e. Programa apoiu ba empreza ki'ik no médiu ne'e hetan apoiu husi Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku ne'ebé daudaun ne'e investe ona iha munisípiu Baucau, Bobonaro, Manufahi, Lautém, Viqueque no RAEOA. Aleinde programa apoiu ba empreza ki'ik no médiu, CCI-TL mós hahú implementa ona programa natar baratu hodi motiva agrikultór sira hasa'e produsaun iha rai-laran. Adérito Ximenes, GMN.